Bia kä mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Nasir. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ kän kɔn wä nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱o̱r jɛn ɣöö dee riɛ luäk kɛ subscribing kiɛ dee jɛ nyuak Nasir kɔ̱kiɛn. Banɛ min lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir bi kɔn liŋ. Gua̱a̱th mi lɛr bi kɔn liŋ ɛ kui̱ Honorable Commissioner duŋ Nasir County, Doctor James Gatluak Lew. Wa jɛn cɛ wä kä fuel distribution gua̱thdan ɛn da̱a̱k kuän thi̱n kä Nasir kɛɛl kɛ ni tin kɔn tin cual kɛ humanitarian agencies kɛ ni tin kɔn tin thop kɛ luäk. Canɛ thur ni kiɛn canɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ mɛndan ɛn ci kɛn lat ɛn walɛ rɛy wec kä Nasir. Cik mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, thur ni ti kɛn thur ni kɔn tin ci kɛn kiɛ luäk ɛ dan thop kɛnɛ. Ci kɛn luäk ɛmɛ ci kɛn ɛ thop rɛy wec in wi̱ni mi kiɛ luäk mi ka̱m kɛ community. Cɛ wä puɔ̱nydɛ ɛn kuäär Doctor James Gatluak Lew kä wä bɛ ta̱a̱dan ɛn kua kuän kua distribute kɛ jɛ kiɛ thop kɛ jɛ kä ni tin kɔn in go̱o̱r kɛ luäk, la luäk ɛ dan thop kɛ ji̱ UN agencies rɛy wec kä Nasir Town kiɛ rɛk Nasir bɛ jɛ wä nɛn thiäkä. Ɛnɔ. Wa ci lɔc nɛn kɔn ti la ji̱ humanitarian workers kɛ ni ti kɔn la la̱t ci lɔc jɛn jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ca kɛ guil kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt kɛn kiɛ thop kɛn luäk ɛmɔ kɛ jɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛnɔnɔ. Ɛn kuäär Nasir kiɛ Commissioner Nasir jɛn lɛtdɛ ɛlɔ̱ŋ kiɛ lɛtdɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee luäk dee thop kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱dan dee nar luäk kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn la cuɔ̱c tëë thi̱n. Ɛnɔ ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee kuän ɛmɔ dee ji̱ thop kɛ jɛ, cɛ wä guic thiäkä kɛ matdiɛn kɛɛl kɛ ramdan la commissioner duŋ Nasir. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn luäk cɛ bi baŋ ɛn mi ci kuäärdan ɛn ten rɛy wec ɛmɔ, mi cɛ ca̱rɛ cɛ kulɛ mat thi̱n kiɛ cɛ go̱r ni ɣöö bi luäk ɛmɔ bɛ cupɛ gua̱a̱ kä nɛɛkɛ. Ci puɔ̱nydɛ ɛn Nasir Commissioner Doctor James Gatluak cɛ duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ rialikä kä ɣöö bɛ dee thi̱n kɛ jɛn daanɔ la go̱r kɛ kä kuäär ɛn ɣöö dee kuäär la lät kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee nɛɛkɛ dee cuɔ̱cdan cuc kɛ kɛ dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ci Honorable Commissioner duŋ Nasir County Doctor James Gatluak Lew cɛ lat mi gɔaa cɛ jɛ lat kɛ ɣöö bi ji̱ humanitarian bikɛ lät ɛ gɔaa kiɛ bi kɛn mi naan ɛ go̱r kɛn ɣöö dee kam community bi kɛn ɛ thop kɛ gua̱a̱dɛ ce̱tkɛ mɛn cia nɛn. Jɛ lɛ da̱a̱n go̱o̱r ni wä dee nyuak a yɛ kɛɛl, ɛ wa luäk ɛmɛ thop kɛnɛ kɛ cäŋ 24 kä pay 11 ruɔ̱n 2024. Jɛn gua̱th da̱a̱n thop kɛn luäk ɛmɔ thi̱n rɛy wecin wi̱ni mi kä Nasir. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛni bia tekɛ mal cucɛ pär jɛn wä bi subscribe. Kä mi go̱o̱r jɛn wä bi Thanksgiving bä bi jɛ thop bä kä Nuer Online TV go̱o̱r ni wä ji̱n bi wä kä Thanksgiving button mɛn piny gua̱th mɔ kä video. Kɛ dee luäk anan dee thop kɛ kui̱dä kiɛ dee luäk jɛ kä jɛn channel mɛ dee luäk thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kä murdiɛn. Bye bye.